Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat MD Metal Detektor Heli Export. Sahabat MD, karena tadi habis hujan terus saya hunting, kemungkinan MD saya ini kemasukan air, sahabat MD. Tapi di sini terbaca waterproof. Waterproof artinya anti air, sahabat MD ya. Cuman setelah hujan selesai, saya melakukan hunting. Di situ masih ada bekas-bekas air hujan di rumput. Jadi kemungkinan MD saya ini kemasukan air, sahabat. Jadi dia tidak lama saya hunting, error MD 4030 saya error. Saya setel biasa aja, dia masih normal sebenarnya, cuman kalau dia dipegang dia juga error, tidak beraturan bunyinya. Saya akan mencoba membuka ini koilnya, apakah dia basah atau ada kerusakan di koilnya. Oke sahabat MD, kita lanjutkan. Sahabat MD, ini koilnya sudah saya buka. Memang di sini banyak sekali air ataupun berupa lumpur. Sudah saya lap pinggirannya ini, dan masalahnya ini dia sahabat MD, kalau dia tidak digerakin atau didiamkan dia normal. Ini ada koin gobok juga, saya coba. Oke, sendok. Cuman masalahnya dia kalau kita pegang, kita angkat, dia errornya seperti ini sahabat MD. Saya akan mencoba melihat ini, besok akan saya jemur terlebih dahulu, siapa tahu karena basah ataupun apa. Kemudian untuk ground kabel yang di sini, saya lihat teman-teman yang lain juga dipindahin ke sini juga tidak apa-apa. Nanti saya akan pindahkan ke sini agar dia tidak goyang-goyang seperti ini posisinya, sahabat MD ya. Nanti saya akan pindahkan ke sini. Oke sahabat MD, groundnya tadi di sini sudah saya pindahin ke sini. Kemudian dia kemungkinan goyang-goyang, makanya saya akan kasih lakban lagi biar dia tidak goyang-goyang di sini. Mudah-mudahan suaranya itu bisa hilang. Cuman lakbannya ini kurang bagus ya sahabat MD, harusnya dia lakban yang lebih rekat lagi agar dia tidak goyang-goyang. Ini dia sepertinya mau berhasil. Mudah-mudahan berhasil. Dia masih sedikit lagi, coba lagi. Pasang lagi lakbannya biar banyak. Di sini juga kita coba. Kalau dia mau hilang suara-suara yang tidak jelasnya nih.
sahabat MD, kalau sahabat MD sudah siap dengan peralatannya, ini ada juga kabel-kabel yang ini nih, kita coba tutupi juga agar dia tidak bergerak. Apakah ini penyebabnya, sahabat MD ya? Masih sahabat MD, kemungkinan dia kurang kerat ya. Oke sahabat MD, demikianlah tutorial cara memperbaiki bunyi-bunyi yang aneh di MD 4030. Yang tadinya dia digoyang-goyang ini bunyi sendiri, sekarang dia sudah aman ya, karena di sini sudah saya tutupi lakban. Cuman sahabat MD kalau menutupi ini gunakan lakban yang agak bagus dan rekatnya lebih kuat ya sahabat MD. Oke, terima kasih yang baru mampir di channel Metal Detector Heli Explore. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta nyalakan lonceng agar mendapatkan notifikasi video dari saya. Terima kasih sahabat MD. Wassalamualaikum